Ассаламу алейкум, багъалы алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Кечерукъланы Байдыматха бир тюбейик, аны бла бир ушакъ этейик. Кечерукъланы Байдымат белгили адам бизни республикада. Поэт, акушер, дагъыда кёп джумушлагъа, ишлеге къатыша келген адамды. Бюгюнлюкде блогер болуп ишлейди. Блогер деген джер-джерде адамлагъа тюбеп, аланы джашауларын, не бла джашагъанларын, не ашагъанларын барын да айтып, кёргюзюп, хапарын айтхан этеди бизге. Аны юсюнден бир хапар сорайыкъ. Байдымат, кюн ашхы болсун. Бу блогер ишни къалайла башлагъанса? Ашхылыкъ кёр, Амин къарнашым. Бек къууандым санга тюбегениме. Былай, къалай эсе да бир тюрлю, таулу джашса сен, бир тюрлю дегеним не затды? Хар адам, миллетибизни кёбюсю бирча джашайды. Къайдан не табайым? Къалай байынайым? Юй уллу ишлейим, къайдам, бир уллу машина алайым, бир багъалы машина алайым деп алай джашайла. А сен а Къарачайны, Малкъарны, Къарачай-Малкъарны тин байлыгъын сакъларгъа излейсе. Юйде да джумуш этесе, билеме, кёп зат этесе, но джюрегинг ма бу ишлеге, тин байлыкъны сакъларгъа бек къыйналып, бек урунуп ишлейсе. Сау бол, эртеден таныйма. Бек къыйналдым телевидениягъызны ишлемегенине, къайдам, ненча джыл ишлеп тургъанды. Махтанып, Учкекенде телевидение барды деп. Не болгъанды сизге? Гитче Къарачай юлгюлю районду. Билмейме. А мен а 30 джылны акушерка болуп ишлегенме, акушерка деген киндик ана болуп. 2000 киндик кесгенме, Азияда тууп, анда 30 джылны джашап, анда юйленип, балаланып, алай къайтып келгенме 78-чи джылда, Къарачай шахарда ишледим, анда да больницада ишледим. Хастана дейле больницагъа, тилибизни анга юретейик. Хастанада ишледим, сабийле дуниягъа джаратылгъан юйде ишлеп тургъанма. 2000 киндик кесдим, 2000 джулдуз джанды, 2000 алгъыш айтып, анча бир сууап алдым. Ну, ишлей келгенме, а бюгюнлюкде мен 23 китап чыгъаргъанма. Ол 23 китапда сабийлеге деп, джырла, кесими, къуру кесими былай махтап турмай, кёп адамны атларын айтдыргъанма, джырчылача, назмулача, назмучулача, джыр джазыучулача, кёп адамны атларын айтханма. Ол Токъланы Фатимат, Деккушланы, бусагъатда сизде ишлейди, Байрамукъланы Аида, аны тышында ким? Кёпдюле, Баболаны Рима. Аны айтханым, джулдузла ачханма, джырчыла кёп. Мени «Баппаханла» ансамбль биринчи бютеу Шимал Кавказда вокально-инструментальный творческий ансамбль. Меннге дери, ой, аламат ансамбльле да болгъанла, тепсей элле, атларын айтдыра элле, джырлай элле, атларын айтдыра элле сабийле. Менде уа, мен алагъа къоймайын джыр джаздырайым. Джыр джаза элле. Фазиля Бадахова, Аида Деккушева, Аминат Шидакова, кёп элле, Альбина, Токъланы Альбина, Артак Саратикян, джырлата эдим сабийликден бери аланы. Не ючюн? Кавказгъа кёчюп келгенимде тилни бусагъатда бир аз билеме. Юч харип саллыкъ болса, анга да джетмеген болурма. Къарачайча сёлеше билмейме, мында юреннгенме. Сабийлеге да юретейим, къарачай тилде китапчыкъла окъуйум десем, бютеу Къарачай-Черкесни айланып, китапчыкъ алайым деп, бир китап джокъ. Мен сабий назмучу тюлме, сора алама да, тилни иги билмесем да, сабий назмула джазама. «Даж-даж» деп биринчи китапчыгъымы 4-5 джыл сакълап, алай чыгъады. Ма бу Къарачай-Черкес басмадан. Официально сёзге билмейме, къралны оноуу бла дейим. Андан сора мен дагъыда бир китапны «Неди, неди» деп, Нальчикде, ол да къралны оноуу бла чыкъгъанды Нальчикде. Къалгъан 21 китапны бизни джигит, халал джюрек джашларыбыз болуша, джарымын да кесим ачха джыйып, айлыгъым ишни джыйып, алай чыгъаргъанма. Бюгюн мен 23 китапны сахыбыма. Сахып деген авторду. И бюгюнлюкде бир 10 китаплыгъым барды, чыгъаралмайма китапла. Не ючюн? Бизде чыгъаргъанла, къалай эсе да былай, алагъа джууукъ, прессагъа джууукъ адамла чыгъаралла. Билмейме, барып мен ол былай бош элде назмучу иш чыгъаралмайла. Очередь элле, очередьле бла 10 джылла къайдам ким сакъларыкъды бусагъатда? Энди джашлагъа джюрюрюк болма, джашла, болушугъуз деп. И мен сатарыкъ тюлме бир китапны да. Меннге джукъ да керек тюлдю. Джашауумда не да барды. Ма бу къолла бла ишлегенме, нем да барды. Сабийлеге чачарыкъма. Ана тилни сакълар ючюн. Таурухла, назмучукъла, джырла, видео, былай гитче роликле да этип, пьесачыкъла да этип, сабийлеге сейир болуп къарарча, неда мультикле этип, къарачайча кёчюрмеле да барла. Ну, кесибизча этгенле да сюеме этерге. Ну, Аллах берсе, кюч-къарыу берсе, саулукъ берсе, джашларыбыз, къызларыбыз болушсала, мен кесими аямай, кече-кюн да ишлерге, ишлегенимча кече-кюн да ишлерге сёз береме. Байдымат, машалла, блогерни юсюнден бир сёлешейик энди. Блогер къалайла болуп тебрегенсе, къачандан бери кюрешесе бу иш бла? Блогер не болгъанын да билмейме. Компьютер, бир 10 джылны или 7 джылны компьютер не болгъанын да билмейме. Барып кесими биринчи назмуларымы ишни институтну общежитиясында типография бар эди. Джашыртын анда кече джаба эди да, мени анда ишлеген, 30 джыл мындан алгъа. Киши кёрмезча, урушмасынла деп. Ма анда сууукъда олтуруп набирать эте эдим. Сора былай YouTube не болгъанын да хапарым джокъ эди. Къарай-къарай келсем, алай бош ата башладым. Кесим канал, Сылпагъарланы Сулико деп барды эгечим, экиде тургъан эгечим. Ол: «Нек тураса былай, къайда, сеннге да бир канал ачайым, къаллай бир ишлейсе», — дейди да. «А не затды бу?» — дейме да. Сора да: «Ма бу, ма былай ёлюмсюз болады. Къол ишинг, акъыл ишинг, къайдам, не этгенинг да, айтханынг, кёргюзгенинг ёмюрлюкге сакъланнган видеола, кинола, кёргюзюмле болады», — дейди да, ачады, сау къаллыкъ. Ма аны кючю бла бирчик, экичик, юччюк. Билмейме анда ачха этелле деп. Этелле ачха. Меннге кёп адам бюгюн ма 125 тысячге, ненча, къалай айтайым къарачайча? 125 000 подписчигим барды. Бютеу дунияда Америка, Сирия, Къазахстан, Киргизия, Турция, къайдам, Россия. Кёп адам джазылады, кёп адам къарайды. Кюнюне не азында 15 000 адам къарайды мени каналыма. Джазгъан а 15 адам. 15 000 адамдан 15 адам джазады. Аны ичинде да, ол 15 адамны ичинде да тыш къралладан махтау салсала, кесибизникиле билмейми этелле, огъесе хо-хо, къарап кетгенинг боллукъмуду дейле, не лайк салмазла, не машаллах аммагъа демезле къарт адамланы. Не ючюн джюрюйме къарт адамланы, къарт деп, джыллары келген, сюргюнню сынагъан, ачылыкъны сынагъан, сууукълукъну, ачлыкъны, аурууну, сындырыуну сынагъан аммаларыбызгъа, аккаларыбызгъа кесим ма бютеу айланып, бютеу Къарачай-Черкесге, Малкъарда да болгъанма. Аллай адамла бла тюбейме кёбюсю. Аланы сёлешдиреме, эслерине тюшюреме ол кюнлени. Айталла, джыламсырап айталла. Ала бизни тарихибизди. Мен иш этип алагъа, и не десе бу, андан эсе тойчуланы ишге бар дейле. Кёп къарарыкъла, джазгъан да этерикле, харс да урлукъла дейле. Огъай, бу бизни джаны болгъан китапладыла. Ма бу адамла, сюргюнню сынагъан адамла, ала кертиси да джаны болгъан китапладыла. Ол себепли ма Учкекенде да кёп адам бла тюбегенме, энтда тюберикме, Аллах саулукъ берсе. И ма алай эте, бир заманда быллай бир подписчигинг болса, монетизировать дейле. Не затды монетизировать да билмейме. Энди айтайым, бюгюнлюкде ма бусагъатда къралла тынчлыкъсыз болуп, былай Америка бла, YouTube иш Американы ишиди бу, Американы заводуду, фабрикасы дейим, YouTube, ала блогерлеге, Россияда блогерлеге ачха тёлемейле. Тёлеген сагъатларында, сизге джашырмай айтайым, ну, былайда кёргюзаллыкъ тюлме, компьютер бла да кёргюзгенме бир кере. Айына 5000, 4000 Байдымат алай алады. Баргъаннга, келгеннге Байдымат 10 000 джояды. Мен бир къауумла: «О, къой, къой, ол ма кесине пайдагъа ачха этип айланады», — дейле. Багъалы эгечлерим, багъалы къарнашларым, меннге керек тюлдю ачха. Мени нем да барды. Мен бизни тин байлыгъыбызны, бизни тарихибизни сакъларгъа ма аны ючюн этип айланама алай. Болушугъуз сиз да. Болушугъуз. Джылы келген адам бар эсе, меннге билдиригиз инстаграмда. Джазыгъыз да личкасына. Байдымат, ма былайда 90 джылы болгъан бир къарт джашайды дегиз, барлыкъма, къайры да барлыкъма. Къызгъанмагъыз, къызгъанмагъыз къарагъанны да, къуру меннге тюл, къарачай, малкъар блогерлеге эс бёлюгюз. Биз бирикмеклик джокъду, керти бирикмеклик. Хар джерде кёрюнеди ол бирикмеклигибиз болмагъаны. Энди, вот, ма сен къартладан сюргюнчюлюкню кёргенлени ушакъ этесе, аланы хапарларына тынгылайса. Аланы айтханларындан не, сен эшитмеген кёп хапар, аны. О, айтайым. Ма сиз барыгъыз да эшитмегенле, ма аллай барды. Малкъарда бир тиширыудан, Озарукъланы Розаны анасындан, атын унутханма да, танышхан эм, кече да къалгъан эм, къобузчуду Роза, Раузат. Аны анасы аллай хапар айтды. Басдырыргъа адам болмай, къартланы да джокъну орнунда сабийле, ауругъан тиширыула, къышхы кюн къазаргъа, басдырыргъа адам болмайын, сарайда тутуп тургъанла 3-4 айны ёлюкню. Сарайда. Сиз эшитгенмисиз алай? Сиз эшитгенмисиз баласын, бир баласын ёлтюрюп, башхалагъа аш этгенни? Болгъандыла аллайла. Ма, ёлеме бусагъатлай. Сиз эшитгенмисиз сабийле чана бла элтип, былай бир 20 сантиметр джерге къазып, ёлюкню башчыгъын былай джапхан кибик этип, сабийле? Келип бёрюле, итле, калак итле ашагъан, талагъан. Кёргенмисиз, эшитгенмисиз? Ма аны джаш къауумубуз керпеслениб, кеф болуб айланалла. Этмегиз алай, джашларым, алтын эгечлерим, алтын эгечлерим. Бир-биригизге болушугъуз. Ата-анагъа сакъ болугъуз, сюйюгюз ата-анагъызны, ала сизни джаратханла дуниягъа. Сый беригиз къарт аналарыгъызгъа, къарт аталарыгъызгъа. Барыб къолларын тутугъуз. Барыб бир эки-юч кампетчик элтиб, «Ой, аннячыгъым», деб къучакълаб кетсегиз, къаллай бир сыйды кесигизге. Тюзмю айтама, джашы? Тюппе-тюз. Байдымат, ана тилни да сагъындынг биягъында. Ана тилни халы къалай кёлюнге келеди? Ой, джюрегими бителмеген джарасы ана тилди. Мен 30 джылны не къарачай, не орус болмай, Азияда джашаб келгенме. Ана тилде сёлеше билмейме. Сёлеше билмейме деген, энди юйде сёлеше болурма. Бер, ал, аша, тур, къоб, къайдам, ну, обиходный сёзлени биле болурма. Аладан былай тизгин этиб, сынджыр этиб сёлеширге аллай болумум джокъ эди. Не ючюн? Биз джашагъан джерде къарачайла джокъ эдиле. Къыргъызла, немсала, еврейле, орусла, украинле джашай эдик. Кёчюб келгенликде, ийнанныкъ тюлсе, базарда, не остановкада, туракъ дейле тюркле остановкагъа, биз да алай айтыргъа керекбиз. Ол туракълада адамла сюелиб, бир-бирлери бла сёлешген сагъатда джюрегим ма былай тыпырдаб, кёбюб, «Ух!» деб, ма алай тынгылай эм къарачайчагъа, ийнанныкъ тюлсе, ма алай бола эм. Билмейме, тебредим китабчыкъла излеб, тынгылаб, хар джерде аузум ачыб тынгылаб адамлагъа, джырла, бек джырла. Эсинге былай къалай эсе чалышалла, къулагъынга кирелле, джюрегингде къоналла джырла. Ма алай эте, акъыртын-акъыртын юйрене келдим. Сора назму джазгъанымы билелле да, Джаубаланы Хусей сау къаллыкъ, сау къаллыкъ дейме, Аллах игилик берсин юйдегисине, джандетли болсун, ауушханды. Назмучу, фахмулу назмучу Джаубаланы Хусей «Ленинни джолу» деген газетде мени орус тилде джазгъан назмуларымы кеси къарачайчагъа кёчюрюб, «Сабийлеге атаб» дегенча, ма алай мюйюшчюк чыгъаргъан эди. Эниклеб, кючлемле бутдан кесими назмуларымы окъуб, дагъыда кесими кимге эсе бирге санаб, хайда окъу, кюн сайын юч-тёрт кере окъуб, андан сора китабла излеб башладым ана тилде, газетни окъуб башладым, ма алай бла. Сора школлагъа чакъыра башладыла. Чакъыра башласала, энди айтмайма, ансы кёллери да къала болур. Бетсинибми этелле, кёбсюнюбмю этелле, билмейме. Ма былай школлагъа барсанг, къарачай школлагъа, кёбюсю, къайдам, бир 10 адам башха миллет болур, ансы къуру къарачайла. Башха тилде джырларла, башха тилде хапар айтырла, башха тилде бардырырла, ол бардыргъан адам да. Ана тилде этмейин. Сора сан бир Минги Тауну жырладыла. Неда Къанамат жырны, сабийле, былай гитчечикле, Къанаматны «Жюрегинден къан акъгъаны» неге керекди анга? Керекди, но бир кесек арлакъда. Сабий жырла балабакъладан, балабакъ деген детсадды. Ма алайдан башланып, а эм биринчи юйде ата бла ана сёлешмейле ана тилде. Сабийлери бла орус тилде сёлешелле. Сабийлерине орус мультикле къараталла. Жолда бара, сабийлери бла орусча сёлешелле. Билмейме, не затды ма бу чот. Билмейме. Билмейме. Айыпламайма. Ну, къалай эсе да бир тюрлю миллетибиз, биле болурсуз, жамагъат. Бизни миллетибиз, къарачай-малкъар тил, список барды, тизим барды. Жокъ боллукъ тилле. Ма аланы ичине кирип турады къарачай-малкъар. Багъалы эгечлерим, багъалы къарнашларым, сюймей келигиз ана тилибизни. Ана тилибиз неди? Ол ма бу эмчекледен ичген сютюбюздю. Анагъызны тамырларын тартып ичген сютюгюздю. Атагъызны, анагъызны къаныды. Этмегиз учуз ана тилигизни. Келигиз, кесигиз билмей эсегиз да, бу жаш къауумла, 30 жыл болгъанла, 25 жыл болгъанла, анала, кесигиз да юренигиз, сабийлеригизге да юретигиз. Биз таулулабыз, биз къарачайлылабыз. Хар миллет да кесича кесине игиди. Хар миллет бла да шох жашайыкъ. Биз бизде башхаланы пюсюресиз этмейик. Къалай айтайым сизге, сындырмайыкъ. Хар миллет да игитди. Орус, орман, чыган, къайдам, африкан да кесине игидиле. И барыбыз да бирге ма бу беш жумдурукъча, ма былай шохлукъда жашаргъа керекди адамла дунияда. Керек тюлле къазауатла, керек тюлле урушла, керек тюлле кюн сайын, кёрмеймисиз, къан тёгюшле, жер юлюшалмай къарнашла, атланы юлюшалмай къарнашла, кинолагъа къарап сабийле, къаллай бир артыкълы хапарла эшите турабыз ма бусагъатда. Аллах, Аллах, Аллах. Аллах сакъласын бизни жаш тёлюбюзню. Бизни ата-аналарыбыз кёрген. Мен кесим ёксюзлюкде сынагъан, Азияда атасыз ёсюп, Аллах сизге сынатмасын. Биригип жашагъыз хоншула бла, жууукъла бла, тенгле бла, хоншу, юйюгюзню къатында хоншу, хоншу эл, хоншу миллет, барыгъыз да биригип жашагъыз. Сиз ариу айтсагъыз, сизге да ариу айтырыкъла. Алаймыды, жашы? Алайды, алай. Амин, сау бол. Къалай иги болду санга тюбеген. Байдымат, бюгюнлюкде миллетибизге жетишмеген затла, жарсыулары недиле экен? Бюгюнлюкде бизге не зат жетишмейди? Тилни билген жетишмеймиди? Байлыкъ, рысхымы керекди бизге? Адет, намысны билиргеми керекди? Ол жарсыуубузну, неда заманында юйленмеген, аз сабий къурагъан, къайдам, жетишмеген жарсыуларыбыз неди миллетибизде, сени кёлюнге келген бла? Амин, къарнашым. Жарсыуларыбыз аллай бир кёпдю. Бир кюннге, эки кюннге айтырча тюлдю. Миллетибиз биригип тюз жашай эди. Азиядан жангы кёчюп, Азияда эмда бери къайтханыбызда тюз жашап тургъанды бир 10 жылны, 15 жылны. Андан сора ма бу байлыкъгъа эс кетип, къайдам, бир-бирине эришип, эки къабатлы, юч къабатлы юйле, анала, атала сабийлерин атып, барысы да демейме. Ну, кёпдюле да алай, мен кесим да айланнганма баришликге. Ну, ийнаныгъыз, 7 кюнден кёп тургъан эсем, 7, къара, анам айта эди, ну, аманла былай айта эди. 7 кюнден кёп, не Турциягъа жюрюдюм, Сириягъа жюрюдюм, Россияда айландым. Сабийле кёзюме кёрюнюп, не болад, не къалад деп. 7 кюнден кёп турмагъанма, бир Аллах, юйюме сау жетмейме, ма бу Гитче Къарачайдан Уллу Къарачайгъа. А тиширыула уа сабийлерин атып, ачха ма амалтыны. Ала да игиликден айланмай болурла, къызына берне жыяд, юй ишлерге ачха этеди, къайдам, жашына машина алыргъа, юйлерин атып айланып туралла. Ну, билмейме, тюзмю, тюз тюлмюдю, кесигиз оноу этерсиз, ол бир жарсыуубузду. Экинчи жарсыуубуз, шохлукъда жашай билмейбиз. Хоншула бир-бирине кирмейле. Эслечигиз, бир-бирине барып, бурунча чай ичип, лахор этип, неда бир къарачыгъыз орамлагъа, олтургъан жерлеге, къалайды, ныгъышлада, къартларыбыз жокъну орнунда, олтургъан адам жокъ, ныгъышлада ёсген ханс Бурун заманда тебленип тура эди. Асыры кёп сабийи. Бусагъатда уа ныгъышланы ханс басып олтургъан адам джокъ, чапхан адам джокъ. Бизни къызларыбыз хар бири Байдыматча бирер темир атны джерлеп, дуу ары, дуу бери министрле болургъа излеп, къайдам, ну, ол да игиди, болсунла министр. Ну, ийнаныгъыз, ну, ма былай джолда келеме да, джашладан эсе къызла кёп айланалла машинада. Ала кеслерине бир тюрлю баш ие излейле. Джаш юйленирге бай адам болсун, машинасы андан да такъылы болсун, аллайла излей болурла, юйю-башы болсун деп. А джашны халисине, джаш ишленнген джаш эсе уа, уллу бир ай кърал ишде ишлеп, къралны 20 000 сомуна, неда 15 000 сомуна къарап тура эсе уа, иги ариу джаш эсе уа, нек бармайла, бармайла. Заманында тапмайла сабий. Аздан аз болуп барады Къарачайны саны да, адам саны да. Сора сабий къурасала да, бирчик, сан бир-экичик, ну, бар да кёбюрекчикле, ну, это, аздыла, къоллары бла санаргъа боллукъду. Сора ма бу тойла. Кёп кере айтама, кёлюгюз къалмасын. Къаллай бир ачха джоюлады не? Ма бу ресторан тойла, ма бу саугъала, машинала, бриллиантла. Ну, хар кимни кёзю къарап, билмейме, джюреклери джарылып, алалмай да къалалла. Джашла да кеслерине базып, къызгъа джукъ айталмай къалалла. Машина джюрютген къызны джаратханлыкъгъа барып, ма бир джууугъум айтады: «Байдымат, мен аны бек джаратама, но ол меннге къарарыкъ да тюлдю», — дейди. А ишлеген алай иги джашды. Ийнанамысыз? Ма олду джашау. Беллау айтхан къалгъанды. Ой, Аллах, тойларыбыз, керти къарачай тойларыбыз къалгъанды. Къайры къарасанг да, башха миллетни. Америка джырлагъа тепсерикле, орус джырлагъа тепсерикле, къарачай джырлагъа анда-санда. Билмейме, не этерге, сабийле уа орусча, нелери да орусча болуп барады. Бютюн да шахарлада. Багъалы джамагъат, муну бла ушагъыбыз ахырына джетди. Байдыматха Аллах разы болсун. Келир видеолада кёрюшейик, джамагъат. Ассаламу алейкум. Ма Байдымат бла мен ушакъ этдик. Аллах разы болсун. Сау бол, къарнашым. Аллах сеннге саулукъ берсин. Мени бла сёлеше тургъанлай, анасы телефонну къакъгъанды. Сора бир кесекден, былай 1 секунд, 2 секунд ётгенди да, Байдымат, шо бир кеч анам звонить этеди, анам телефонну къагъады дегенде, Аллах, Аллах деп, джукълатып, ма бу бериуню, ушакъны джукълатып, сора анасы бла сёлешип, анам, не дейинг, анам, не эте тураса деп, бир татлы сёлешгенди. Джыларым келгенди, асыры къууаннгандан. Анангдан къууанып, кёп джылланы джаша, джаным. Ой, Аллах разы болсун. Сау бол. Эсен кёрюшейик, иншаллах.